Saba saat altıda rus işğalci quvetçileri Qırım aq qorçalayıcısı Lütfiye Zodiyevanıñ evine tintüvnen basıp kirdi. Sözde ekstremizmnen küreş merkezinden işğalciler bir qaç maşinanen keldiler, olardan birinde nomerleri yoq edi. Aq qorçalayıcınıñ ömür arqadaşı degenine köre, özlerini pek qaba alıp bara ediler. Birinciden er yerni közden keçirip, soñra ise çekmecelerni qarıştırmağa başladılar. Естественно, жена сделала ему замечание, сказала, вы, это же обследование, вы должны так визуально осмотреть все. Они сказали, не учите нас, как нам проводить обследование. Lütfiye Zodiyevanı Aqmescitte bulunğan Ekstremizmnen küreş işğalci merkezine Roman Filatov ve Ruslan Şambazov refaqatında alıp kettiler. Bu eki kişiniñ qırımlılarğa qarşı yapılğan bir çoq basqı ve işkencede parmağı bar. Lütfiye Zodiyevanıñ işini, yani vatandaşlıq jurnalistik faaliyetini yapa bilmesi içün kerekli olğan episi elektronik cihazlarnı çekip aldılar. Bunen beraber, rus aq qorçalayıcılarınıñ maqalelerinen defter ve Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâlnıñ yazğan metinleri cıyıntığını da aldılar. Его родственники и близкие собрали его тексты, письма и издали эту брошюру. И вот одна из них была у меня дома, в моей домашней библиотеке. Поскольку я долгое время следила за уголовным делом Наримана Джеляла, то понятно, что что такая литература вполне может быть дома. İşğalci quvetçiler Zudiyevanı serbestlik sözüni suistimal etkeninde qabaatladı, içtimaiy ağlardaki yazıları içün eki memuriy protokol tizdiler. Sanki dersiñ Lütfiye Zudiyeva Hizb ut-Tahrir ve Azatlıq Radiosı aqqında yazğanda rus talaplarına köre belgilemeler yapması kerek eken. Ну, к примеру, один из постов, за который мне сейчас вменяют административное правонарушение, это фраза «Симферопольский районный суд приговорил фрилансера «Радио Свобода» Владислава Есипенко к шести годам заключения в колонии общего режима и штрафу в 110 тысяч рублей». По версии сотрудников я должна была обязательно указать, что это медиа внесено в реестр иностранных агентов, и в данном случае это стало основанием для, для возбуждения административного дела. Qırım birdemliginiñ faali ve aq qorçalayıcını yiberdiler, ceza apishanege yerleştirilmesini kerektirmey, para cezasını ise sözde işğalci mahkemeler belgilemesi kerek, dep ayta advokat. Ну, не вызывает никаких сомнений, что это очередная волна такого прессинга и давления на э, гражданских журналистов. И, конечно же, это связано с профессиональной деятельностью Лутфе Ханум, так скажем, да, с, именно вот с активизмом, с гражданской с гражданским журнализмом, да, который сегодня есть в Крыму. Это однозначно. Поэтому э, я уверен, что эти протоколы и вообще э, административные правонарушения, указанные ЦП, не имеют никакой под собой, ну, оснований никаких. Krımsos teşkilâtınıñ aq qorçalayıcıları bildirgenine köre, yanvar ve fevral ayında çoqlaşqan tintüvler Qırımnıñ on yıl işğal altında bulunğanı yıl dönümi ile bağlıdır. Yevgen Yaroşenko degenine köre, bugünki tintüv, bu, nevbetteki faallerni qorqutuv siyasetidir. Böylece işğalciler er angi bir qarşılıqnı bastırmaq istey. Herson vilâyetinde rus işğalcilerine ateşli roket selâmı. Eñ azından 60 işğalci asker Dnipro yalısından 27 kilometr uzaqlıqta yerleşken Podokalınivka köyü yanındaki poligonda yoq etildi. Bu malümatnı Ukrainanıñ Cenübiy quvetleri de tasdıqlay. Belli olğanına köre, ücüm HIMARS komplekslerinden fırlatılğan şrapnel arbiy küçü olğan GMLRS roketlerinden kerçekleşti. İçerisinde tahminen karbid volframdan 180 biñ küle bar edi. Roket avada patladı, böylece duşmanğa yaşam şansı bıraqmadan bütün belgilengen alan boyunca tarqaldı. Qayd etilgenine köre, ücüm vaqtında işğalciler ücüm birliklerini idmandan keçire ediler. Yoq etilgen rus askerleri sırasında 328-nci çıqarma ücüm birliginden, Rusiye Silâlı quvetleriniñ top mermi atıcı askerleriniñ 81-nci bölüginden ve işğal etilgen Aqyardan deñiz piyadeleriniñ ayrı brigadasınıñ temsilcileri bar edi. Büyük ihtimal, olarnı Herson vilâyetiniñ sol tarafından Ukraina askerlerine ücüm etmek içün idmandan keçire ediler. Ukraina Nazirler Şurası qırımtatar tiliniñ imlâ qurallarını oktâbr ayına qadar belgileycek. Bundan baş nazir muavini İrina Vereşçuk emin. Esas maqsat, qırımtatar tiliniñ latin urufatına qaytmasıdır. Daa 2021 senesi Ukraina ükümeti qırımtatar tiliniñ latin urufatına keçmesi qararını qabul etken edi. Refat Çubarovnıñ fikirince, bu rusifikatsiya neticelerinden qurtulmağa ve qırımlılarnıñ bütün dünya boyunca diger semetdeşlerinen daa da yaqın bağ qurmasına yardım etecektir. За роки російської імперської політики нас настільки витіснили за межі нашого історичного проживання, що зараз великі спільноти кримських татар, які живуть в різних країнах. Ми говоримо однією мовою, але ми не можемо читати один одного, бо користуємося різними абетками. І для нас повернення на латиницю це нарешті поєднання оцих розрізнених вимушено різних частин кримсько-татарського етносу. Vaqtınca işğal etilgen topraqlarnıñ reintegratsiyası boyunca nazir İrina Vereşçuknıñ beyan etkenine köre, qırımtatar tili ve medeniyetiniñ inkişaf etmesi içün mütehassıslar kerektir. O, Tasil nazirligini qırımtatar tilini mektep ve aliy oquv yurtlar O, Tasil nazirligini qırımtatar tilini mektep ve aliy oquv yurtlarında keñleştirmesi içün çağıruvda bulundı. Також я дуже прошу і звертаюся до Міністерства освіти і науки. Нам потрібно більше кримсько-татарської мови і все, що зв'язано з історією кримсько-татарського народу в підручниках з історії. Нам потрібно більше про культуру і літературу кримсько-татарського народу в наших підручниках з української літератури.